Manengetwe mawĩa manene manene. Vaya ve ũngĩ wa, ũũ nĩ ndeleva, yu ndeleva ũũ. Yu ũũ ndeleva nĩwe ũnengetwe wĩa ũla mũnini. Ĩĩ, ndeleva. Ĩĩ, ũkua, ethaa katika kambuni wa kĩw'ũ kũu. Aya, ve na ũngĩ ũkũthũkũma ta, ũũ nĩ procurement officer. We, ũsu wa maũndũ nĩ ma kĩilovi. Ĩĩ, kĩnandũ kyonthe vau. Ũũ nĩ ministry ya health. Aya. Na ve na ũngĩ wĩna, ve na ũngĩ wĩ vau. County revenue officer. Officer, ũsu wa kanzũnĩ. Ĩĩ, ũkolany'a wa revenue. No, nũkwona yu we wĩ ngavana, na ũinenga wĩa. Rũcio obvious nye naile kwĩtha ndiosa mbesa ndaũkĩa kĩndũ. Yeah. Na ngoja kĩla kĩndũ kyonthe ũvangĩte. Nũndũ nũmĩtwe nĩ, na yu kĩtumi wonaa ĩ. Nĩyo kĩtumi wonaa andũ aingĩ ma kanzũ. Ĩĩ. Aa mosanasya revenue. Me ngũlũ. Methaa me ang'endu. Na me ngũlũ. Yeah. Ĩĩ. Nũndũ methaa mesĩ nĩmo itho, kusema. Yes. Itho ya governor. Ya governor. Yes. Matũmĩtwe makaete mbesa. Wathie mali. By the way, mũndũ ũsu ndethaa makosa, ethaa atũmĩtwe ĩ governor akaete mbesa. I'm sorry to say this, but nĩ kĩndũ kya kweli. Yeah. Kila mali, ũkawĩthĩa kĩvoo kya pa Emali town, kĩvoo kĩandĩkĩtwe, no parking. Matatu sikaũngame, no bus stop. Yeah. Pa Emali ovanza. Ĩĩ. Na yu isaanĩw'a, na nĩ kanzũ. Yeah. So, wĩ ovu, ũyona mbasi ĩmwe yoko yĩũngama. Ĩũngama. Ĩkwĩ andũ va, vau. O vau. Na yu wĩ o vau mbasi ĩsu yondoka, ngalĩ ĩngĩ yũka yĩũngama. Yĩkwĩwa kyũma. Na kyu nĩ kĩndũ nendaa kĩ investigate mũno nĩ silikalĩ ya county. Isu nĩ governor ndesĩ. Yeah. Nĩ nĩsĩ ona maminista mayĩsĩ. But etha vandũ ve kĩvoo kya ngalĩ ndyaĩle ũkuanĩa vau. Yeah. Ngalĩ isu ndyaĩle ũkuanĩa. Vaĩle ũkuanĩwa ona ngalĩ. Ya, ona etha nĩ ya ũ. Etha vai parking, vai parking. Yes. Etha vai kũkua, vai kũkua. Vai kũkua. Lakini ivoo imwe sikitaa ivovu sya ũtelemya andũ. Ningĩ ti kanzũ nĩtio ĩvangĩthasya masavu. Nĩ mbesa mekwosania. Etha ngalĩ yaku ndĩsikie. Ngalĩ yaku etha ndĩsikie vaikwata. Endo oyu vau oyu wona matatũ yakuana na ũnĩ ũngĩ ũyona ĩngĩ yoka yikwatwa. Lakini waũngamya kakalĩ kaku vau. Kayĩkĩwa kyũma. Kayĩkĩwa kyũma. Yes. Na kyũma kyu kumĩsya nĩ wĩana 2000. Nĩw'o. Twĩ ngalĩkonĩ ĩno yitha. Tũsyoke vaa. Ve kĩndũ kya mbee nĩ haki kwa mwene nthĩ ũla ũkũnaa kura. Nĩ haki kwa county government, kwa governor, kũandĩka andũ atano ma mũsyĩ ũmwe. Nĩ haki. Nĩ haki. Nyie nĩngũ support. Kĩndũ kya kelĩ, kĩndũ kya kelĩ, wambĩa nĩ haki, nĩ sawa. Kĩndũ kya kelĩ. Ndũketha na hasira, by the way. Aiye, no, sina hasira. Okay. Kĩndũ kya kelĩ, syĩndũ ii nĩvatonyeka ikethĩwa siendee kũendeea kana siendeea nthĩnĩ wa makaunti maitũ. Oh, yes. Slim. Mbee, nĩ haki nĩkĩ? Eka nĩkũtavye nĩkĩ. Nĩ haki nĩkĩ? Woni wakwa ĩ. No woni, no woni wakwa ta mũndũ. Nũsĩ, yu katika county government, wamina ũsoma, eva wĩ mũsomu. Yeah. Obvious, family no ithaa na andũ asomu, ta sitano atano na andũ asomu, wĩana manengetwe. Kĩla kyaĩlo isu. Nĩ qualified. Ene. Nĩ qualified. Maili ati. Ĩsĩ kana oyu nĩwĩw'aa mũndũ ũkwasya atĩ, sorry, mawĩa ala tũkwetye ũthũkũma. Nganye, ango wakwa nĩ mwĩa mambie wena wa mio mambie. Ĩĩ. Nĩkwĩthĩwa maybe ndũ qualify katika wĩa ũsu. Number two, athũkũmi ala ma county, ũyũ nũkwĩw'a ũmwe athũkũmaa katika kambuni wa kĩw'ũ, ĩĩ, wa area ĩsu. Yeah. By the way, isu nĩ kambuni ĩkĩtĩtwe kwĩtha yĩthaa county company. Yeah. But ĩ kambuni, ti kambuni, tiasya kana nĩ wĩa wa county, ũsu nĩ wĩa wĩ tofauti. Ĩsu nĩ kambuni ya kĩw'ũ. Ũyũ nĩ procurement officer. Ũla ũngĩ nĩ ndeleva. Yeah. Aa nĩ andũ makwatĩte wĩa katika county. Na tũkwetye kwasya atĩ, andũ maumĩle yu mathee mashinani makaandĩkwa mawĩa. Nĩ sawa. Maanisha nũndũ tũsyaanĩw'e Slim. Ndikwata wĩa vala ũthũkũmaa na Justus, Justus, nĩ sawa, ndikũlea. Andũ aa nĩ qualified. Yes. Nũndũ mbee tuyamba kwasya ti qualified. Ene, nũndũ nĩ maandĩke na nĩmeũthũkũma. Twasye nĩ qualified. Ĩĩ. Lakini nĩwooka nĩwaandĩka Justus. Ta gavana nĩwaandĩka Justus. Wamũnenga minister wa health. Ĩĩ. Department ya public health na, yes, kĩndesĩ. Na ĩngĩ nĩvekũandĩkwa procurement officers. Nĩũkũlye Justus, ta gavana, ta andũ ala mekwĩkĩthasya interview, mũsyaĩĩsye katĩ wa andũ ala mokie kwĩka interview, mwethĩe o brother wa Justus nowe e qualified. Na, kilya, na tũyĩkalanga, na tũyĩkalanga, mwambĩĩa kũandĩka na mateleva. Na mateleva maete mathangũ, na mateleva meekĩthw'e interview, na maendee kwĩkĩthw'a interview, o brother wa Justus nowe ũkie kwĩthĩa qualified. No. Akwati nyine na ti brother wakwa andĩkwe weka, aandĩkwa na mateleva angĩ 40. Ai, nenda ũisi kĩndũ kĩ, ti we weka. Vave mateleva, mwana wa mateleva watangaswa mateleva 40 maandĩkwa. Na brother wa Justus ende nĩ katĩ wa mateleva 40. Nĩwakwatya, aya, procurement officers mayaandĩkwa. Maandĩkwa procurement officers 30. Na brother wa mwana wa Vasa e ovu nthĩnĩ. Nĩkĩ ndeto tũtatonya kwasya nũũ Malaĩ onthe mathianĩa mũsoonĩ ũmwe, lakini tata yaku yĩkala. Maiswa, maiswa. Ĩsoya ala angĩ maiswa. Nĩkĩ Justus tũtaasya? Nũndũ we nĩwaminie kũandĩkwa nĩ gavana ta minister vau. Nĩkĩ tũtaasya nĩwe ũkũinfluence mwana mwenyu Yeah, it is true. maandĩkwe? Is it right? Nĩw'o. Nĩkĩ? Nũndũ ve mũndũ ũngĩ ũtena mũndũ wa kũmũinfluencia, ũtena mũndũ wa kũmũsukumĩa. Yeah, but for me, kĩndũ kya mbee yu, nye ndikwasya ĩ, nye ndikwasya ti right. All right. Nĩ sawa, nĩ qualified, nĩmaĩlĩte kũandĩkwa, lakini ti waĩlu.